Pentecost Sunday. Hallelujah. The very reason why we gather. Hallelujah. On this very day we remember when God gives us the Holy Spirit. Hallelujah. Acts chapter 2 verses 1 to 4 says, on the day of Pentecost, all the believers were meeting together in one place. Suddenly there was a sound from heaven like a roaring of a mighty windstorm, and it filled the house where they were sitting. Then what looked like flames or tongues of fire appeared and set among each of them. And everyone present was filled with the Holy Spirit and began speaking in other languages as the Holy Spirit gave them this ability. Hallelujah. Church, this morning we are meant to do anything but come with one heart, and the Holy Spirit will move on our behalf. He will be in this place of worship so long as we worship with one heart and one body this morning. Some of
Fatuina de Bene, Loma, Mali Taman. And he is some little fan out about you, everything on my father, tired to oil, it's how he knows you offer. Hallelujah, hallelujah. I told you if you fight them now, no, I will feel Taman. Fatuina de Fallen Taman. We worship you, Jesus. I want to fight my dear for my son. I told you, my dear somebody else. I told you, fight up with my family. I am at a fire, but there. Interfere for my life. We want to honor and glorify your holy name this morning, Jesus. We bless your name, Lord. We welcome you in this place this morning. Fill our hearts with your Holy Spirit. Feel His presence, Lord Jesus, this morning. We glorify your name, Jesus. In your precious and mighty name. Hallelujah. Why don't you just begin to worship Him where you are this morning? It's our Father, we the Lord's in the daytime. Hallelujah, hallelujah. We're not here to tell you how to worship your God. Give Him the glory and honor that He so deserves.
mai mo mato teo mai patasia mato ke tapua mato ala langa mato patani tania le manalo wanga paia le ye au no malo wanga ele aise me mato te mafai ta wa le yo mato patani tani mo mato lot le baya sole ye sa mato sa ili mato baba ai ile nei tai au mato te whaama natuina ai le a whio mai o le manolo wanganga paia para au le nei tai au le tua ia te ngao ia i le mana le Yesu se pai no foa ao mato tūna ai ma mato ala langa ma mato tapua ia oe le tua i nei tai au le tua ia mato la ngona ina awale ia wa mato wa o le mai tai wa saure ri o nei na lo mangi e fataliga tutuli o mato talinga punitino o mato loto ai o wala aule ia le manno lo nganga pai e le na ya i ne tai au i lau e kalesia le tue mato te fapetai o lo tausinga fapetai o le nei ia no mato te talaina pui pui o lo manu mato te uru fale mato te tapua ia te oe ma mato whaalongolongo i na upu o le ase mana onga wa ia te mato o hoi o le tua sapota hoi o le tua talimana whaafeiro ai se mana onga i le tai ao tama la lava se mana onga le mato te tali tongu e le mawhai le tangata i oga oe o le tua whaibavenga i oga oe o le tua whaamarolo mai oe o le tua tani manao e te leta liga tutuli pe a mato wala au ia te oe le tua whaafeiro ai se mana onga le tua oe sina fia o mato roto tani whaali hali o mato mana o matama o wala au ia ino wanga nei tonu la we kare sia ui ai no mato le o mafuta man mafuta whaali ngama o fia lavo iai o ia ne tai au a whai o tūrai se pule laa mato wala au i lau whaakuma mana ina ia alu ma le mana la upu le tua o wala au i anga le mai ia te mato ao mato tapua ia steni mato whaalongolongo i lau a veo se ele lei wa umba na suoto sina ina ia tupu maola ma fua mai ao mato iai o tono lau ngā rue ma manuia ia te mato umba i ne tai au o le tatalo e awala atu i o swafa Yesu and all God's people say Amen. A mesa pati mo le tua ia whatai atu le tatu e kane sia wo te tasi bae no tatu maftanga ma le watu ia te mati a konu ia mo tatu ma fonga ni tai au ia tau ne atu ua ua e singa fia fo'i mo tatu loa na lano te o teini ta mawhai e au whai ngā wenga ni kuori atu le atu mai la fiona pakia le atua ina ia whai mataki ala ia tu e usa ma alfoa meni fua'i o loto malie o lau su fua'i o le alava se mea e te whina ngalo e te fuina mo le atua awa ni ngalo ia te oe o lo o le atua le kauni o tati uma ni ia le ari talo suma ia sola ia mo tatu ka fonga ni tae
O se ava noa mo lunga o te whatalo whakwai tātou i karesia i maroi le no fuie no fo tawita tātou le mafuta me tātou ta maa whareangama ia ona o misi o fuafuanga pe o na hae toi sa moai mana tua tātou te talu maua le oto mana tamai mai a te ia tusai o lewa a moi o se i tanga hui a te tātou se teni e mai ai i whakamoi pe o na hae a kuiai o te lea ia te oe le mafuaanga ai sau stemi o na ia mori maulea ia tu sai fo i o le whaamoemoe pēna nga ia tuai sa moa whatalo whatu i le tinao ngā ruenga ngata fo i leo le nofo whaife au sunga sui whaife au ia yungi ia mesi fo i o le sunga ia urpena ia mesi fo i o le tina whaife au ia seneda ia whatalo whatu ni tae au e mesi o le au whai ngā ruenga tofi o le atua i sunga ia wao ia mesi fo i hoa whainga luenga sunga ti a kono pau malosi o ngā luenga whatala whatu le suafa Iesu e le whangaloinga ia maaves ese o le tatu e kālesia i ta māma tina o uso matua whawhine mesi fo i o le tupulanga taravou wata e au o ngā luenga whatala whatu ngata fo i lea se fo i o o maua se awanoa tātou te whaitaulanga ma tātou tāpua i whatasi lunga o penga ta whailangi maua le avanoa e tātou te tāpua i ma tātou whaisauninga whatasi ni nei tae au i e whatala whatu le suafo Iesu. Ai o le nei tae au ua tātou iloa ma tātou malama o le aso sā le nei o le aso sā o le aso Pentecost. A whaisa e tāpenga mai le nei tae au ma e iloa le tae au nei ona iloa lea le tā ua ilo roto. Ai whaisa e skengi ati oe le nei tae au mai whate i o le asa Pentecost le nei o le tatalo ia maua se awanoa e ngā lue atu ailo na nganga i lo roto a o tātou whaalongolongo i lana upu. Sa esese sa vali sa o sa ili ai. Ai na ua mātana noa ma le tamā whale nganga i le aso sa ai le imalanga sa ia toi whamanatu mai ati au o le asa nei o le aso Pentecost. So e lau tusi whatasi mau le tusi o ngā ruenga. Ia o le tusi māsani. Au ai, tai tonu fo ni tae au, e le na o tātou le whaalongolongo i le Pentecost. Te le e kālesia. E le ngata o le whaala potpotonga o le atua, ai o so se whaala potpotonga wa lātou i loa, ma lātou malama i le aso le nei, o lo o lātou launga ina, ma lo o lātou whaalongolongo i le upu le nei o le Pentecost. E tali tonu fo i le loto na langa i le o se Samoa mua le nei. Ua loa na e whaalongo. Tali tonu fo i nai te whai tau le tusi pa ia i lou lava poto ma lou ata mai o te le tau wha malama ia te oe le winga o le upu Pentecost le naua e loa. Ai tau wao o le nei na o sina wha manatu le nea te oe le nei tae au na langa o le winga le o le afionga pa ia le atua e wha manatu. Praise God, mana ia le upu na usuina le pese o le wha atua e fia mai ai le atua na langa o le wha atua wai o tātou loto tātou te malama ai le nei tae au. Ia le li. Ngā luenga i lona matau pumuamua, whai pumuamua e o ili se furu ma le wha. Ia o nā toi si ile o tātou whaitau i le ngā luenga e lua, whai pumuamua e o le wha. O le ale whaitau wingi o le tātou ngā ngana Peritania e wha mole i la tautu o le tātou media. A o alu tātou whaitau wha Samoa, tu wane tātou wha pālangi i lunga i. Ia mo i la tau o e le malamalama i tātou wha Samoa, wha mole. A whai o maua lau tusi a tātou alanga mai vi ia le li. Amen, tai tonu ni tae au vevela wa matau na tapili o tātou ili. Ia a ele a vea ma mea awala e tipi ai tātou launga
e alu atu pea se mea watuina le atua le tatou loto. Ia le atua. Fai poe wha, le amata tatou fai tau fai poe wha, whamon mo le wha, se i o i le furu ma le wha. Ia. Ia. Aia whaatali le mea na fola ina i tamā, ua o tau whaalongo ai ia tia. Ua whapea mai. Ea li ie, ona pone i ea e te toe fuatai mai aile mā lo i Israel. Ua whetalai atu Iesu i ati lātou. E le tusa ona o tau loa o na pō ma o na tausanga e tuu e tamā i lana lava kule. Ai maua e o tau le mana pe a fio ifo le anganga ia i lunga i ate o tau. E whai fōi o tau ma mori mau i a tau i Eusalema. E o lava i turinga o laulangi. Ua whetalai atu ia mea. Ona si itia lea o ia, ona lātou wawa ai atu. Ua vea foi o ia i le asu. Ua lātou tuli matai a e le langi, a awa whiwa e o ia, whaauta foi, o tangata e to olua ua tutu mai a te i lātou, ma ofu sisina. La whai mai, o tau tangata kālele iai, se ale mea tau te tutu ai, ma vava ai le langi, o Iesu le nā ua ave na aena i ate o tau i le langi, e whaapea ona toia fio mai. E maunga noa o livi, e lata lea i Eusalema, o le sa valinga o le sa pati do lava. Wa lātou o atu, no o leo i lātou i awhiawhia o pito o lunga. Ua no nofo ai Peteru, Iakopo, ma Ioane, Anterea, o Filipo lo na tamā, toma, patoro maio. Ma Iakopo le atalii o ale whaio, ma Simona le Selome, ma Iuta le uso Iakopo. O fina upea i lātou nei umalava ma le notonga tasi i le tatalo ma le ai oi. Atoa mawhawhine, ma Maria le tinao Iesu, atoa fo'i maona usu. Ngā luenga no matau poe lua, whai po mua sa i o le whāta tu whai tau whatasi mai ai i ia. Ili mai le langi, e se ai o le matangi waangi tele mai. Ua tumu mai le fale sa la tau no nofo ai. Ua iloa fo'i e la tau o laulau whaiwa pe se ai o le afi. Whaiwa inau, ua nofo i o la tau lunga taito tasi. Ona whatu maunga o i la tau uma. E a fuai ona tau tala i ngangana ese. Pei ona fo ina mai e le anganga i ngangana i te ila tau. Ia whamanuia le atua le whaitawina o lana whiong pa ia. Mātou vi ia oe ta mai le nei tae au. Ua tula ilo tangata wana o se efu. Au noa ma le mana o lo wanganga. Le atua wa o wala au na ia wheta lai mo i mātou le nei tae au. O le ase upo e te sila fia e lea o ngā ila we ka le sia, ave ese malo o mutu. A ia whaangangana ina lau upo le li iena i o mātou langona. Le sa vali mo ne yasu, umane launga, e fo i atu i ati oe le vi inga o no Iesu. Amen. O te fia whaonga ina le whai upu, mua e wha au tū i aise tau talanga, ma ngai atu ai se manatu mo i tātou le nei tāhau i whaapea. Ua o atu fo'i i le aso Pentecost, sa iai lātou umalawa i le mea e tasi,
ma le loto ngatasi. Amen. Sa iai i lato uma i le loto ngatasi, ta iai i lato uma lava i le mea e tasi, ma le loto ngatasi. Ia leli. When the day of Pentecost fully come, they were all together in one place. Ia le tua. O le aso Pentecosto lona winga o le 50 aso, 50th. In the time o le whengainga tuai, it was a Jewish feast held 50 days after Passover. It celebrated the first fruits of the wheat harvest, also called the Day of the First Fruits, or the Feast of Harvest, or the Feast of Weeks. O le aso Pentecosto o se aso whapitoa mo tangata Israelu e whamanatuina i le 50 aso pe ama vae le Paseka. O le isi ngoa o le aso Pentecosto o le aso o le ulu ai fua, po o le aso po le tausaminga o le selenga, po le tausaminga o le vaisapatsi. Ia le tua. E masani tātou o na tātou whaamanatuina i aso e wha e tāua i a te tātou e maise i tātou o le kālesia. Tātou masani le kirisimasi, o tātou masangi o na whaamanatuina le aso whareile po le Good Friday, masani fōi o na tātou whaamanatuina le eseta, ma le Pentecosto e pēo na tātou iai le aso le nei. Ai o la fesili ya te oe le nei tae au, pe a whai o te fesili atu ya te oe, o whea o aso nei e tā ua ya te oe. Ia le tua. O whea o le kirisimasi, o whea o le Good Friday, ma le e seta po le Pentecosto, o whea o aso nei e tā ua ya te oe, le tangata lotu malo o langa au nei le tua. Ia le li. E tawao no o whai atu ya te oe au noa ma le Pentecost. Without Pentecost, the other three won't celebrate at all. Ia le li. Au noa ma le aso nei le aso Pentecosto, a tutonu e le mawhai tatu whamanatuina le kirisimasi, whamanatuina le Good Friday, whamanatuina le eseta. Ia le li. Ai ole nei tae au o te fiatala noa i a te oi le aso Pentecosto, na leanga o le aso whanaua le kalesia, is a birthday of the church. Le aso na amata ai le kalesia, o le aso na amata o na whaasala la wina ai, le tala le lei, ma le kalesia le atua. Ai ole mauna tato whaita wina le nei tae au e whapea. Sa iai i la tou, i le mea tasi ma le lotonga tasi. Ia le li. O se mataupo te fia whaupuna e whapea i le netai au, we need another Pentecost. O te leilo i a te oe, ai le ai ngai o le tua, tato te mana o mia se isi Pentecost. Ia le li. Ai o le netai au, o te watu ia te oe peo na iai leo soo, whamai sa iai la tau le mea tasi, ma le lotonga tasi. Tai tonu fwoi lo tangata e pau leo le mafuanga. A whai tato te manao se isi Pentecosto, pau leo le mafuanga e tato te maua ai, tato te maua le loto e tasi. Tato te maua pea tato o mai whatasi. Ia le li. Unity. E tāua I tonu o le kālesia. E tāua I tonu o se whapotpotonga. E tāua I le maftanga tina. E tāua I le maftanga tamā. E tāua I le autalavou. E tāua I so se whapotpotonga le tasi. Na leanga so se mea iai le wheloto loto ai. So se mea iai le whimisa ai. E iai lo tautonu tātou te lewa aia manui o le atua. Ia le li. Na moli mawina lau so mai la tau sai ai le aso.
aisia na langa sala to mai male roto e tasi. Via leri. Ole manatu mua. Sa tasi la to le fa moe tasi. They are united in one purpose. Ia leri. Sa la to fa longo. Ina ua toi tu mai Yesu ilana Yesu ina ua toi tu mai Yesu mana tua foi e fast food waso sa yai mo so. Fast food waso. Fast food waso ina ua toi tu mai Yesu mai le tunga mau sa yai fatasi mo na so sa ia tama fai fa malama sa ia tama fai o yo na so le malo le tua aisia na langa wailo wale o toi umilo na taimi ia le mai le fase furuaso se yo le taimi o lona toi ave na ai le langi se furuaso na fa atali ai le ai le lima se furuaso sa tama fai le li fai lo atu yo na so le na ia fai mai aua le tua Yerusalema ia le sa ese foi la fa longo le au so le taimi na le taimi ai le imaliu Yesu ina wai loa le au so o le toi taimi o Yesu sa la to fa longo mo la to rotu aua le tua Yerusalema ai o to fa tali le mena fola ina sa tali tonu yai le au so mo la to rotu atoa aisia na langa wa la to va aia mai o lato loto ma tai tonu ato awa foi sa le tai tonu yai le so e o lava ilona tai tu ilona toi tu mai sa fesili nisi na faali a Yesu me uma sa tai tonu mo lato loto fai mai ia amu e tai tonu e le vai lewa ave ai le li fai longa o lona toi tu o io le li o io le tua lewa tali tonu yai le so mai o lato loto aisia na langa wale o to ese le Yesu le sa fa long wai mo la to roto mo la to tali tonu ato ia le tu ua Yerusalema fa atali le mea na fola ina via le ai mau ai o to le mana pe a foi fo le nganga pa ia i lunga ia te o to ona faile o to mo mai a Yerusalema Iutaia ma Samaria e o lava i turuinga o laulangi. A tonu sa fisili le au so pole ale mafuanga walai ona menche Yesu no fuanga i e fa. Yerusalema, Iutaia, Samaria e o lava i turuinga o laulangi. Ai tangai fo ia tusio ngā luenga o i o lo vai ina i no fuanga i e fa. Ele mataupo e o pai mua e o mataupo e fitu o ina o lo tama fai Yesu e for atu le tala le tono Yerusalema mai le fai upo e valu e o le sfulu malua tama fai Yesu e for atu le tala le Iutaia ma Samaria il fai upo e sfulu malvalu e o le lua sfulu tole e o le lua lua se fulu malvalu o ina lo tama fai Yesu mo le atu le tala le i tuluinga la langi ponu ese ai fai tau ino fuanga i e lei. Sa la tau ta fasio tia le li faola, sa la tau te le upo le tua. Le ngata i lea, ua la tau ino le nu o le tua Yerusalema. A o leo fai mai Yesu ino fuanga ia, ave iai le tala le lei. Sa whinga tai le au soo, ai na wha atali a le au soo, i le mana mai le tua. Praise God, ai maua o tō le mana, pia whio ifo le nganga pa ia i lunga ia tō tō. Fai le o tō mon mau ia tau. Talanga o ei stemi e awina e tātou, e awina le atua i tātou ino fuanga e tātou te mawhauwhau. E whainga tāo no o ia i le tala lele. Ia lele. A whaisa whainga tā ia iona. Lewa tātou ia i vai teimi o le anganga pa ia e wha whainga o fia i lo loto. Le ave o le tala lele. O mato ia i tonu o le aonga pe mon mausunga ia iuni o astonga i umai alu mato tala inga. Te lo teime ave i mātou ino fuanga
e le fia e o ia le tala leiwa o mātou, e lata i le nofuanga o le māmonga. E peo ila, e a ngai ia le mātou tala inga i le tele o astonai. O sinofuanga i le whaingo fie. O le tele o teime e le talia ina mātou i le aso atoa. A maua fo i se awa noa pe na tasi se a inga. A e sa iai pea ia te i mātou le nau ta inga i le tele o aso, mātou te tui pea le whaitotoa. Moli iai le tala le lei, whaita lia le anganga o le tua, ma wha matala loto i o tātou loto, whaia lo tātou ngā luenga, o le tātou moli mawina. Praise God. Sa wha tali lau so. I whai upo e iwa, ma whai upo se furu. Whai mai ina wa uma o na wha matala atu i Yesu, ma fola atu le mea na fola ina, na ave na e o ia i le langi. Praise God. Ele i whaingo fia ele au so. I ele li. Ina ua ave na e Yesu mai loa lau so o il toi taimi. Ele i whaingo fia ele au so. I ele li. Aina mana tua ele au so o le whetalainga Yesu na i whapeatu. E au ngā ia te au ono o arwese. I ele li. E ui ono o le mawhtanga. E ui ona o le awanoa e whaalongolongo i lana upu. E ui ona o se awanoa e whaamalosi au ma whaamalosi. A whi mai e sui ona so. E au ngā ia te au ona o aruese. A whai o te lea aruese. O te lea awina mai a te utoli whasosoani. A ia o aruese. Ona o awina mai lea o ia i a te utoli. A o tutu iai lau so o mawa vai atu i lona, whai mai lo patus pa ia, whai mai ua tuli matai lo lato vai. Na leanga i leo se teimi i whaingo fie, i le aru ese o se tangata e pele i a te oe, i le avese ine o se tangata e pele i lo ulotu. Amene. Masani iniso i tātou, a o le teimi e sau o se tangata e pele i lo ulotu. A o le teimi e toe aru ese ai, o le whaingata ia. Penga tā e umare aso, umare vai aso o e tangi pea. Mana tua, ia le li, aisea, ona ole maftanga, wa levo na le toi mafuta, au le foi la koe alu. Tai tonu foi o le ngā salangona ina le tina o ngā luenga le teimi mua, sa ia tu ua ai le maftanga. I le va ai atu i ona mātua, ma le va ai mai ona mātua ia te ia, teimi mua ua vala ai. Ele i whaingo fie. Tai tonu fo i sa elangona se teimi, sa teimi sa eva ai ma futai ma stangata e pele lo loto. A o le teimi ave esi ai, o le whainga tāia. Ia leri. Ina ua o saufo ia uia i nei, tolu e tau sanga, wa ana o mua mai le mātou ainga. Saufo leo lo uso lai titi. Ina ua o teimi en toi fo i ai. Sa matua whainga tāia. A tonu sa whapenga langona sai lau so. Ia le li. Na langa o le tātou te iai le wha moe. A e wha whetai ai sea sa tasi lo lato roto le wha moe. E peo na fola ina. Tātou i loa i le i wha avai se fuluma le ono le tātou e kale sia the 16 fundamental truth. O te le loa ia te oe au le mea fuluma le tolu o nai iai le blessed hope. O le wha moe ola. O le nā le tātou wha moenga. E te sau le lotu i le aso ma le aso. Iai le teimi e te musu ai. Iai le teimi e te vai ai. Ai aua ne ngalo ia te tātou. O le tātou te whinau i wha moe tasi. Ia le li. Le asia o ngā o tātou te o mai ai. Ai te le o i lolo o iai le tātou wha moe. Ia le atua. Le ola e whaavavau, le tātou te tau whetuli ma tātou ngai atu iai. Tātou te o mai a le lotu. Ai olo whailong vesili ai a te tātou lea whaamoemoe. E te pese, e te vivii, e te tangi, e te whaalongo i lana upu. Ai le o tātou umai oi. Tātou te le maua le whaamoemoe. Aua ne ngalo i a te oe pole a lava le lei o tātou me whai.
e te saule lotu ia so uma, e te whaalongo i lana fionga, e te whaitau ia so uma, e te tō turi vai ia so uma. Ai a le ai lo lotu le wha moe lea e peo na tasi ai le au so. Ia le li. O le mea lona lua. Sa tasi o lato roto i le tatalo. Praise God. There are unity in prayer. A tatu whaalongo i lea upo o se upo e pei e wha talonga vai o tatu whaalongo. E pei e whaingo fie ai o lona wha tino ina e whailonga whesili ai lo roto. A o foi le teimi e tatu te o mai ai e te whailonga whesili ai le tatalo. Ai va ai e peo na tato whaita wina i lea fionga pa ia lea tua whai mai ua lātou fina finau ma le loto e tasi. Mai maue pe ana tupu pea le telo taimi tatou teo mai ai tatou te tatalo. E le taumate ma o ioe ina e whaamanuia i tatou e le mana o lona nganga pa ia i asa uma pe a tatou o mai. Na langa o leo na tupu le au soo, fai mai sa lato loto ngā tasi. E le iai se tasi na ese le loto. Sa tasi o lato loto i le tatalo, ma lato ai oi. Vi ia le li. Leo wa ave se ina lo tau lo lato wa li mo lato faola wea le tai lato. Ai sa le ngalo ai le au soo, le mea na fola ina. Sa le ngalo ia te ilato. Pau le mea le ua lato iai, ua lato o mai e wha tali. Ia le li. Wha tai le tua ia Yesu na te lei wha iloa ina le taimi. O e wha tali. Ia le li. E lei whailoa e le tua a o le mea o whaatalitali mo aso e tolu po le vai aso. Ai whai mai sa o ale au so mo mal mo lato roto le ngata ina tasi le wha moe le whailaua mai ua tasi la tau i le tatalo. Ia le li. O le tatalo e whausia i le loto e tasi. Amen. E whausia i le finau whaatasi. E whausia i lo tātu alofa. E tupu mai ai le whealofani. Ameni. Na langa i ai le mafuaanga. O le tele o taimi le mafutanga Yesu mo na so. E whaale fie le tatalo. Na langa i ai le taimi na maua mai a Yesu o momoi. Ia le li. A le teimi a toa o whaia ngā luenga Yesu whatalai, le isi le vahenga e le fia iai lau so. E fia e whaalongo. E fia e whaapoto. A e le fia e tatalo. A ina wailoa e so le au so, e iai le mea fola ina, wa iai lo lato wha moe, le wo mai whaatasi, wa tasi lato i luma o le atua i le tatalo. Mai maue le tato e kalesia, pēna whaapea i tātou le telo taimi. Tele o tausanga e a mata i tātou i le tatalo. Whawhetai le tamā, whaleanganga, whawhetai le whablapotpotonga o le atua, i le manatua ea, a o le matanga o le tausanga, e a mata i le tatalo. Nā langa e paure o le tātou malo sianga, o i e whau ai lo tātou wha moe, o i e whau ai lo tātou wha tuatua, o i e whau ai lo tātou wala sa ili. Au noa ma le talo e leise mea tātou te mawhaia. Mele lei ona whaata oina ia te tātou le tele o tausanga, e whaata ua ia te tātou le vai yaso o le tatalo foi e o man upo le atua. Ia le li, e le ngau tatalo. E o whaatasi malana upu. Manatua o le teimul vai yaso o le tatalo, the prayer of the week, e le ngata i lo tātua mai tātou te whaalongo,
ai ro tato tuli vai fo I luma o le atua. Na lango mea I e o fatasi. Mea na lena whai atu Yesu I ono soo, I o tau mataala matatalo. Na lango le mataala e mafua mai le upo le atua. Tato to anga iai tato te matamata, tato to anga iai tato te whaitau, awa au noma I e wha malama I o tato loto, mea e o mai. Na I o tato mataala matatalo. Ia leri. Whawhetai leo soo I le rato o langa suia. Ua le o toi ola I leo langa tuai. Ia leri. Ua le o toi momoe a o le teimel maftanga te talo whai mai leo patus pa ia sa tasi ai o rato loto. Praise God. Le ai ngai o le atua tato te mana o mia se Pentecost. Tato te mana o mia le ngai yoi o le anganga pa ia. Tato te mana o mia le whatu mwina I tato le anganga pa ia. Ai le mawhai o na tupu pe ale tasi o tato roto I wha moe moe. Le mea na fola ina awane I ngalo ia te I tatou e le o e tua se tangata I tala pepelo ai. E wha taunu ina I ana folanga. Ao ina fola ina le tua e wha taunu ina. Sa tasi o lato roto I le tatalo. Nei loe le au soo, pau leo le mafuanga, pau leo le malo sianga, e feso so andi a te lato te wha tali ai, I le wha moe moe lea. Ia leri. Leo I loe le au soo polare umi. Ai fai mai sa lato wha tali, malo lato mauti noa. Praise God. Mafuanga lea na mai lato maloto e tasi. Aisea. Na langa I loe lau so. E leo lopo lale umi. Tatu te leo I lopo lale umi tatu te whaatali tali I wha moe moe. Taku whaalongo so o iai wa paatina kalinga fo. Na o whaalongo mai a uia le se fuluma lua o tausanga talu o no o whaola ina. O lea lava e alanga ina I aso uma. E te whaitau iai, e te whaalongo iai le telo teimi, e toi a fio mai o ia. Le ola e whaavavau, o lea lava e tātou te whaalongo atu. O maatu lea aunga tupulanga. Whai mai lea aunga tupulanga. O lea lava tātou te whaalongo I wha moe moe. Ai ngai o lea tua, ia tasi o tātou loto, ia te ia. Ile te talo. E whesoasoani atu I lau loto. E ala I lea wha moe moe, tātou te mana o mia se isi Pentecost. O te leiloa ia te oe, ai o te fia moli mawina. Vi ia le li. Te leo teimi tātou teo mai e te tapuai, ma tātou tu inatu o tātou loto I le atua, o le tātou te talo o le anganga pa ia, wha au mai. Vi ia le li. O le isi le mea sa o ngātu tonu iai le ngā luenga Yesu. So se mea Yesu, so se ngā luenga Yesu, o mea ne I lua I le misi. O le tatalo, malana e o atu. Praise God. O aso uma. E tatalo ma o atu. Tatalo ma o atu. Aisea. Na lango le nau no tainga I o tatou malama mo tatou I loa lona fina ngalo I le ngata I loa. I le tatalo tatou te vala aua I le tua ma lo tatou whaita wina lupu. Na langa o le afionga pa ia le atua o le afionga whauina e au ngā e o ai, o ai ma wha tonu ma wha poto ai I tātou. O le upu e le fo I fua pete ma na o iai pele ai e pe o na au ngani pele tātou ta maa wha le anganga e le fo I fua le upu o le atua. Ai taua o lo sauma e wha longo e iai le teimi e sui ai I tātou. Ia le ri. O le manatu muli muli. There are unity in power. Sa lato loto ngatasi. I le mana whauina po le anganga pa ia o le atua. Amen. There are unity in power. Ai tonu fo ia tātou o mai. Ia tasi o tātou roto I le mana. O le anganga pa ia o le atua. Lo ea oina e langona ina lo na ngalue. O se mea e sua malie ia te oe. Se teime te sauai le lotu. So se teime te sauai e tapuai.
a whai te māsani le mana ma le angang pa i o le tua, o se mea sua malia ia te oe. E iai le teimi e tau le watu ai le pesi. E iai foi le teimi e tau le launga tuna ai le upa le atua, a whai te nofo nofo, oe lava oe ia, malu o langa, malu anganga tu ina atu o le atua, e te langona. Ia leli, e kalesia, tato sa ili le mana, tato sa ili le fau, unga mai fatu bunga o longa nganga pa ia, na langa au noa malea, le aisea ngai tato teo mai ai, e sili pata pungi le faito toa. Tato iloa le lei, au noa ma le mana, au noa ma le nganga pa ia o le atua, fai fua. Ia leli, mele a ngai a te tatou lo tatou whaatua tua i a te ia, ina e loa ma le tāua o le mana ma le anganga pa i o le tua, sa whaatali tali iei leo so. Ia leli, o te lei loa, pena o maua ina se wha mauninga i le tawhionga pa i a le tua, sa iei le temi sa mui mui ei se isi. Sa iei le temi whai sio ei se isi, o a whea ea. Pe mongi ea lau alu. Ale fai mai kako fa kalikati. Ke le lopo a fe, pa vevela ale aso. Ele o se ke mi manga ia ngai fa kalikati. Ke le pili. Ke le fa lave lave. Ai vi ia le tua, ele ai se fa mauninga na ta u ele fionga pa ia le tua. Ele ai se iso le au so, po la to umana ia le aso le. Sa la to fai tio pe mui mui. Na tasi. Ia leli. Na tasi lato. Praise God. Manga ia o se mafutanga ai o mai fatas. Ngā lulue fatas. Fai ale ngā luenga le tangata ia. Fai ale meua wala awina ai. Oe le atua e fai e tusa malana ngā luenga. Mana ia le mato tapenanga i le asau tama. E se ale au fai umu. E se le au fai papakiu. E se le au serve. E se le au furuipu. Amen. Ele aima, ele o mai mako le au fai umu fai papakiu. O le makua leanga ko papakiu, o le makua amua. Le ai. Sa matou wala au mai ai malo. Malo ngā lue. E whape ngā fai la fai papakiu ia matou le au fai umu. Sa matou ngā lue fe matou toe fatas. O le anganga na o le ngā lue fatas. Ele ati oe sa nganga te whaaleanga ai le ngā luenga le istangata. Na leanga o le tasi le anganga e tupu i tonu o le kalesia, o le anganga tau whaaleanga. Po le alava se ngā luenga le leie te whaia, e tau mawhai le stangata e popoma o omi o ilalo, na leanga o le anganga o le Samoa. A o ina whaia e se pesingisi, a o ina whaia e le o langa manaia, a o ina vaaiva venga ma whamnianga le tua ilo a inga malou o langa, e iai ala au mui mui. Po a whea fo e malepe ai. Po a whea fo e skengi ai. O a whea fo i ele koe sau ai. Amen. Wa ngai ia ko ako anga mai foi. Le la akol masinga. Ko ki fai kon masinga o ngalo. Amen. O a whea fo i ele koe wa ai ai longa sau. A sau e aka. E le keimi e wha u ai. Le ai ngai o le atua. Tato wha te ese le anganga. Tato o mai fatasi o tato o le ainga tasi. Tato sa pasapaia le wha moe moe, leo ia fola folaina, e maua ai o tau le mana. O e whaatali. Tato loto ngā tasi i le tatalo, le ngata i lea, ia tasi o tato loto i le mana lea. Praise God. Pe mai ina o i le aso o Pentecost. Ina ua iai la tau le mea tasi ma le loto ngā tasi. Na tasi i le wha moe moe. Tasi le tatalo. O lea lava e tasi. E mai loa Yesu ia wa o le taimi. Amen. Tai tonu ana ese i wha moe moe. Ana ese i le tatalo. Ai longa e maua e leo so. Le mea na fola foraina. Tai tonu ni tai ao le ngai o le atua. A tasi o tātou roto i le wha moe moe. A tasi i tātou i le tatalo. E le manatu. Tātou te maua le mea na fola foraina. Praise God. Tātou te mana o mia le mana o le anganga pa i o le atua.
Leu patus pa ia fa mai na ua fa atu muina I la tau mai na fia le ngang pa ia pe sia fio la tau lunga. I le taimi o le whenga inga tuai. O le taulanga sai lunga o le afi. Praise God. Taimi o le whenga inga tuai le whai ai taulanga o le afi, o le taulanga ola e lunga o le afi. Ai na ua sau le nganga pa ia le taimi o le whenga inga tuai. O le nganga pa ia sai lunga o le taulanga ola. Na langa o oe ma o le taulanga ola. O le taulanga e pa ia. O le taulanga e maalie. O le taulanga e ato toa. Wa le o toe mu ai le taulanga. Ai taimo whenga fau fai mai wai lunga le afi, lunga o le taulanga ola. Ia leri. O le afi e whamanuia ia tei tātou. O le afi e suia le tangata. O whea lava e o iei le afi e sui. Whapena le malosi o le anganga pa ia, a o ina sau le anganga pa ia ia tei tātou, o whea lava e o iei le anganga pa ia le afi, na te suia a toa. Ia leli. Leisi mea maa ia ngā whai mai tupu ngā whai mai uaangi mai le matangi. E leo se matangi e peo matangi ia makangi ka lepe. Makangi e le whiwa ai eisi eisi. Matangi e le fia whaalongo eisi eisi, a o le matangi whaale anganga. Na o le tangata, o le atua na o le tangata e langona ina, na te langona ina le matangi lea. O le aso langona pea whaatumina o le mana o le anganga pa ia, e te le langona ea le matangi, o whengao iai lau talinga, o whengao iai lau loto. Praise God. Ia le li, e ta ue isi o le Holy Wind. E le peo le matangi e, a o inga angi e kako ke aia kunga fō a where lei solo. E o fo ia uia a o inga malosi le makangi o kire leo. E le ko inga makangi langa. A o le matangi whaale anganga. Le malosi lo nangi. A o le matangi e le whaale anga ina se mea. E ngā lue I lo loto. E suia lo tangata. E wha mo le makangi aiangi. Sui mea uma. Sui le whale. Sui fafu, fele lei solo mea. E o le nganga ma le matangi lea. E suia I tātou. O whea lava le vaenga o le tātou o langa. E mana o mia o na whaale leia. O lo ola I le angasala o le matangi lea e suia mea uma. Ia leri. E lauma tātou launga. Praise God. E iai le mea sa tupu ai. Ai whai tau le whai upunga iai le. E ole se fulu whai poe. E se fulu malua. Te loe oe le mea lo te fia. Koe ki umatatu lau fia tufatu as oe ni tai oni. E lua nganga ia na tupu I le aso leo. Ina walatu whaalongolongo ma I le tautala o tangata I ngana ese ma le whengao ia I le mana o le atua. Na iei na tu fesili. Ya le wingo le mea. Pe iau o ngai le winga. Ai wa ai o anganga ia lua le tupu tonu le kalesia. Amen. A oina ngā lue le anganga, a oina tautala tangata ngā ngana ese. O whai tionga ia lua I tātou te whaalongo ai. Whaalongo ai o karinga. Ya le winga o le la mea. Ke pa malama mai ngā ngana le kalango ai. Ale o ngā fui, se pea o ngā ki ngā lai se winga, pea ngā hang over ngā pō. Sa luka o kala whapela. Amene. O anganga I lua le whasi o tia le anganga o le atua I tonu o le kalesia. Whai mai ne wala tō whaalongo I le whengao iai o le anganga pa ia o le atua matau tala tangata ese. Lato mui mo lato whaitio watu fesili lato. O mea sili o na whaano noa. I lo loto. O le tele o tangata o lotu wa levo no lotu a vivilu I tonu o le whaola tanga. A o lea lava fesili. A o le te menga ioi ei le anganga o le atua. La le winga o la mea. Levo no lotu. Levo na whaonga haine le atua mana nga luenga. Ai anga ioi le mana o le atua e fesili. La le onga. La le winga. Pon me e o ngai le winga. Ia le tua. Le ai ngai o le tua o anganga I lua. Ai o le tatalo. Ai le ia vesea iai.
le launga pe malinga yoyo le mana o le nganga pa ia. Na faia lau so na tulai ai pe teru malaunga le upu. Ma fa tonu atu ya te ilatou, malaunga atu ya te ilatou e tusalinga yoyo le mana o le nganga pa ia. E mai tato launga ni tai au le ngai o le atua, tato te mana o mia se isi Pentecost. O tato mana o mia le ngai yoi mai o le mana o le nganga pa ia. Ameni. O lea tato wha moe moenga. O lea fo il wha moe moenga o tato mātua wha le nganga i lana e ka le sia. Tato te mana o mia le ngai yoi o le mana o le nganga pa ia. Praise God. A tasi o tato loto i wha moe moe. A tasi o tato loto i le talo. Tasi o tato loto na ia tato maua ina le mana lea. E le tau mate on wha manuia le atua ia te tato. O ma tato launga. Ai o te fia wha mainga tato launga e wha ipo e tolu se furu ma le fitu. Tolu se furu ma le fitu o te fia wha o ngaina e fia wha o mai tato launga i le nei tai au. Lua wha ipo e tolu se furu ma le fitu. Wha pea. Ua whaalongo mai i lātou o na tuia lea o lātou roto. Ua lātou whai mai i a Peteru ma le au apostolo uma. Se mai. Le au soi. Se a se mea e mātou te whaia. Praise God. When the people heard these, they were cut to the heart. Mana ia lupunga iai. But they were cut to the heart. And said to Peter and other apostles, brothers, what shall we do? Amen. Fai mai ua oi o lātou loto le upu. O tangata nei sa lātou tu fesili. O tangata nei sa lātou tawemu ai wa suia le upu le tu. Praise God. Fai mai le upo le atua, fai mai ua tuia, ua oi o lātou lotu. E le o le pau ma le ano le upa tu spaia, fai mai cut to the heart. Ua oi ni langona, e oi le salamo le tangata. Ua uma le taimi o le tauemu, uma le taimi o le faifai uma le taimi o le tufesili. Ai fai mai ua oi o lātou loto, le loto le afionga pa ia le atua. Tari tonu foi so se taimi na e talia ai Yesu Keriso I ve mari ma fa ono I lo loto e te lei saufua sa o I lo loto sa tuio la to loto sa o ia le malosi o la na fionga fa wina. Praise God. Bia leli ina wala to fa longo ia Peteru ma la apostolo mai o le lo loto le afionga pa ia le atua. Ai va ai le tangi a tangata nei. Mai wala tu whai atu ia Peteru mai lau so. O le ase mea mātou te whai. Tau mai laso nei. Whai loa mai ate I mātou Peteru. Ua mātou la ngona le upu. Ua oi o mātou loto lau a fionga. O le ase mea mātou te whai. What shall we do? Mana ia le fesili. O le fesili o le tangata nau nau. O le fesili o le tangata ngā lala I lana whio mai ia Peteru. Ua mātou la ngona le ua uma taimi o le tu fesili. Ua uma taimi o le mui mui. A lupa tu spaia wha mai ua oi o lātou loto le mālosi o lana whio mai ia kalesia. A o le taimi e saua I le tua I lona mālosi. A o le taimi e mamoni atua I le tua I lona loto. Wha mawalalo. Ma nei le tali a Peteru na whaia ione. Na whai tangata nei. Salamo. I o tau salamo ma papatisoina o tau I le mana o le anganga pa ia. O na whaamanga loina le o tau ang sala. Ma maua e o tau le mea na fola ina. E kalesia le nei tae o tau wao na o whaamanatu ia te oe. Le upua le atua I atu I o tatou lotu. Ia leli na langa le upo e papatiso ina ai tatou e whaamangalo ina ai o tatou ang sala
tatou te maua ai le mea na whaifua o le anganga pa ia. Whai mai le tatou la unga ne tau e kalesia, tatou te manao mia se asu. Tatou te manao mia se tausanga. Tatou te manao mia se taimi. E whamanuia iai tatou e le atua peolana na whamanuia i le awhiawhi o pitolunga sa iai le atou ma le mea tasi. Tatou te manao mia se eisi Pentecost. Tatou nau iai. Ia le li. Au ai nei mai maua so tatou taimi. Au ai nei mai mau se eisi lava. Ai o tatou nau i le mea na fola ina. Tatou te manao mia ia tasi o tatou loto i le wha moe. Awane suia lo mafau na langa tele i lo luma. O fasi sei na i oe. O na me ese mai ele o loto. Ma le wha moe lea. Ai whai tau lea whiawa whai ele tua. O loo ia te oe. O loo i o luma o loo i o whai. I te marama i le wha moe lea. Tasi o tatou loto i le talo. Ia tasi o tatou loto i le whio mai o le mano lo la kana mai ia. I le i o le whiawa whai ele tua. I lo tonu o tatou loto. Suia i tatou. Whakakisoina i tatou, whahauina i tatou e lona mana. Whamangaloina o tatou amasala, whamangaloina o tatou tisema o tatou whaneto. Ai tāpengaina i tatou, i le mana o na ngana whaia, mōra na ngaruenga, mato ia o e le tuoro mato mai e taia. Le tuoro mai ngaruenga mai aloa nana, loa whaunga, ai o mato wa au le tua tinasi, le mana o ngana whaia, whaia lau Afio atu i so se mai no fuane. Anu e atu se loto se tamara lea. Se tina lea, se auta lo. Neni hie, ia mato la gona i asre nei. Aua nei whakatau waha ia te mato. Nenga nue mai o loa nganga paia. A mai e whakatau waha neri e. Whai goa ia te mato i asre nei. Io mato sa ili ia te oe. Wina e leo so. Mai dato un paresso.
loto ia. Mana tunatu loto ia. Tawau lea wane I whata waa ia te oe e mana o rona ngana kai. Ioe na iaile tengi sa manatu whata waa ia ia oso. Iaile tengi sa manea li manatu tamatu. Ai o lupa tu spaia I o watasi o ratu motu. O rato ioa I le pipelo le tua ia na whorika. Sa rato whata ki tani male isa. Upole tu spaia sa rato whata ki tani male isa. They wait patiently. Rono winga le whata waa ia te rato. Tato te mana o ia le mana o rona. I whamanuia I o tato roto. Whamanuia whalanga te roto. I o ele tuaro matu tamai o te rao. Matu whatai atu le tuaro no la tōa tulai o mane. Te wao le ele ni ie wala au le wafi. Matu te mana o bia le mana lea o watu nei o matu. Langa na e ke talaia. I maua I o tōne mama. O na whaineo I mātou o le mama. Whai mātou ma oa. Whai mātou ma whai a onga. Whai ta mātou ma moni mau. Whai mātou ma e whisoasoanu. Whai mātou ma e whaamawhana. Whai mātou le ie I mau auna. E ala I lau a whio pa ia. Mātou te le mawhaia se mea tasi lau ma venga e a loma le manga o lau rāka. Awane whaia so mātou pato ko so mātou kausi. Ai mātou te whaanga o langa le manga o lau rāka. E ana foi lea lai o na mātou vai vai I teo teo. E ana foi lea o na o mai a te mātou e musua. E ana foi lea o na o mai a te mātou le whainonga whisingi. O mai a te mātou le ola mui mui, ola whaiti. E langa I lo I a te mātou le mana o rua ngāpa. Mātou wala au le tū. Mātou te mana o mia le whaunga mana o rua. Mātou te mana o mia le papatisonga o rua ngāpa I. Mātou te mana o mia whainonga o rua ngāpa I. A whai mātou te lo ngona ina. Nui mai lo ngāpa I e hawa I lo mātou whātuatua. Ina I o mātou loa le aso le. E te re tua I mātou. E te re tana pe pelo le tua I au fora fora. Tawa o lea le ie mātou whaatari tari pēa. Mātou sa ili pēa. Mātou whina whinau pēa. E iai le aso. E iai le aso. E iai le teimea e tau sanga. E te whaamanuia whaneanganga ai. I lau e ka le sia. Pēa mātou mai whatasi. Ia o manuia ia te mātou uma le riwa wala au lau whau unga ia te ato. So se mea mātou te whaia I lau whau unga le tua. E so ane mai au mātou ngā nue lau ngā nue. Le tua ia tasi mātou le tuanga le mai oere ne taia. A o mātou ta ape le li ie. Ia tu upea le upu I o mātou loto. E whai ma inati. E whai o se te au ta aua. E whai ma oso ia te mātou le leiva yasu. Ina ia tupu pero mātou nau nau. Ia te oe le tua malo fina nau. Le tua le mātou tamata atotoa. E iai le temi mātou te whaare tonu ai. E iai le temi mātou te sise ai. A ia la nue mai le manoru a ngana pa ia o mātou. Ia wha atotoa ina I mātou. Aua oe o le tue pa ia. Oe o le tua e atotoa. Ia wha mea fo I mātou. Ia mātou ki nau ma mātou sa ina. O le mātou lea te taro ni me tai au. In our God's name we say, Amen. Ya neri, ya, ya tu mo le tatu kami si o tai rau ya, mo tatu ahonga, ya te le tua o Yesu, le pai se, e